Sep zo lo nei lo, sep zo lo nei lo. Oh, yeah, yeah. Vekpi in a pulak khawm ni, sep zo lo nei lo. Sep zo lo a nei lo Jesu. Misite a thosak kik pa. Misite a thosak kik pa. Van le lei a uk kumpipa. Van le lei a uk kumpipa. Jesu min bang min ngaihdan. Jesu min bang min ngaihdan om lo. Jesu min bang min ngaihdan om lo. Min khempeuh lak pan a lian pen. Min khempeuh lak pan a lian pen. Tawh khempeuhte tawh Jesu. Sep zo lo, sep zo lo nei lo. Sep zo lo a nei lo Jesu. Misite a thosak kik pa. Misite a thosak kik pa. Van le lei a uk kumpipa. Van le lei a uk kumpipa. Jesu min bang min ngaihdan om lo. Jesu min bang min ngaihdan om lo. Min khempeuh pan a lian pen. Amen. Upna tawh pulak khia dih a, Topa hi nai. Sep zo lo a nei lo Topa hi. Halleluiah. Sep zo lo a nei lo Jesu. Misite a thosak kik pa. Van le lei a uk kumpipa. Van le lei a uk kumpipa. Jesu min bang, Jesu min bang, Jesu min bang min ngaihdan om lo. Min khempeuh lak pan a lian pen. Min khempeuh lak pan a lian pen. Tawh khempeuhte Jesu. I khut sia sang lam in a, Topa hi na pulak khawm ni hang. Sep zo lo, hey. Sep zo lo a nei lo Jesu. Misite a thosak kik pa. Van le lei a uk kumpipa. Hey, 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 yeah, yeah. Jesu min bang min ngaihdan om lo. Jesu min bang min ngaihdan om lo. Min khempeuh lak pan a lian pen. Tawh khempeuhte Jesu. Jesu hang tawntung nunna. Jesu hang vangam luahzak. Jesu hang hi mi hampha pen ka hi zo. Jesu hang. Jesu hang mi. Jesu hang Pasian ta ka hi zo. Jesu hang gualzo pen ka hi zo. Jesu hangin tasam hi kha vela Jesu hang tawntung nunna ngah zo. Jesu hang tawntung nunna. Jesu hang vangam luahza ka ngah. Jesu hang mi hampha pen ka hi zo. Rabashia. Jesu hang Pasian ta ka hi. Amen. Jesu hang a gualzo pen ka hi. Jesu hangin tasam hi ka hi zo. Jesu hangin. Jesu hong pia na lamdangte hangin a khut bengin a Topa pahtawi khawm dih hi. Halleluiah, halleluiah. Tua Topa itna in a lamdang hi. Halleluiah, a lamdang penpen itna hi. Halleluiah. Tua Topa phat khawm ziahziah lai dih hi. Khutte bengin a Topa phat khawm ziahziah ni. Hat lo mi, hat lo mi ka hi zong, hat theihna thugukte Topa in kei a dingin a nei. Khuavel in a thei lo, khuavel in, khuavel in a nei lo, khuavel in a, Topa in ama dingin a nei. Oh, a lamdang e, oh, a lamdang e, oh, na thu, na itna, na itna, oh, na hehpihna, mimawlte na ngawl lo, mimawlte na ngawl zo, oh, na hehpihna, lamdang in, oh, thupi e, leliangte na it a, gentheite na huai, leliangte na it a, gentheite na huai a, leitung mi a phawk zo lo. Topa aw, na thei a, itna in na pi zel, na thei a, itna in na pi zel, gentheihna panin nun. Aw, a lamdang e, aw, a lamdang e, aw, a thupi e, na itna, aw, na hehpihna, mimawlte na ngawl zo, mimawlte na ngawl thei a, piangsualte, bukim lote nangawn. Itna in na pi zel, gentheihna panin nunnopna. Aw a lamdang e, aw a lamdang e, aw a thupi e. Na itna, aw na hehpihna. Mimawlte, mimawlte nangawn zong, lamdang in, lamdang in, aw a thupi, a cing lo a om lo. A cing lo a om lo, a siam lo. I khempeuh i Topa mai-ah zong. Halleluiah. Leitung mi a ding a simmawh huai a neu pente zong Topa nang a ding na tel. Simmawh huai a neute, silpa bang a lut Topa. Aw lamdang e. Aw, aw a hong tel. Aw a thupi e. Na itna, aw na hehpihna. Mimawlte nangawn zong. Lamdang in aw a thupi e. Aw a thupi e. A cing lo a om lo. A cing lo a om lo. A siam lo a om lo. Mi khempeuh i Topa mai-ah zong. Halleluiah. Simmawh huai a neute, silpa bang a lut Topa ding. Aw a lamdang e, aw, aw a hong telna, aw a hong telna, kipak in, kipak in, phatna la sa ni. Khuavel in, khuavel in a thei lo mi. Amen. Halleluiah. Na, aw a lamdang e, a hong telna e. Aw a lamdang, hey, hey, aw. Na itna, na itna, aw na hehpihna. Hey, mimawlte nangawn zong, aw na tel om lo. Lamdang in, aw a lamdang in na lian. Aw a lamdang in na lian. Aw a lamdang in na lian. Calvary panin hong huai. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut ding hi. Hey! Aw a lamdang in na lian, Jesu. Ka mawhna a tam hangin, ka mawhna a tam hangin, ka khialhna a tam hangin, ka te sangin nong hehpihna lian zaw lai. I thuma khum pen sang, i thuma amah ngai pen sang. Amen. A khum penpen khuaizu sang khum. Hehpihna sa khawm ni le, aw lamdang, aw lamdang in na lian, aw lamdang in na lian. Calvary panin hong huai. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang in na lian, Jesu. Lametna kip semsem, lametna kip semsem. Ka lungmuanna kho semsem. Jesu hoihna tawh nisimin kei hong zem, hong zem. Hih thu ka theih nung sang, upna tawh na san nung sang, ka sungah hong dim semsem, ka tel semsem. Aw a lamdang, aw a lamdang in na lian, aw a lamdang in na lian. Calvary panin hong huai. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut ding hi. Aw a lamdang in na lian, Jesu. Pasian thang semsem hen, Pasian min thang semsem hen, Pasian gam zai semsem hen. Vantung nopna mi kim tung, mi kim sungah hong tung hen. Kua lungdamna tangthu na lamdang lungnopna, i gualzawhna la ngai hen. Ci zel ta hen, aw lamdang, aw lamdang in na lian, lamdang in a liang kei. Pasian gamzai semsem e, Pasian gamzai semsem e, Pasian gamzai semsem e. Amen. Nopna mihing tungah hong tung hen. Tua lamdang lungdamna i gualzawhna la ngai pen, leitung mimal tungah hong kizel ta hen. Aw lamdang, aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian. Amen. Calvary pan i Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sung thu hi. Aw lamdang, aw lamdang itna lian. Hallelujah. Aw lamdang itna lian. Aw lamdang itna lian. Calvary pan i nong lua. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sung thu hi. Aw lamdang itna lian kei sungah. Amen. Topa hong piak gualzawhnate tungah lungdam ko in ah, Topa tungah kikona nei khawm ziahziah ding. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Topa nangmah gamzai semsem e Topa. Nangmah hong itnate mikim tungah hong tung ngiat ta. Hallelujah. Hallelujah. Topa nangmah hong itna in ah Topa kote hong pha sen mah Topa lamdang lua e Topa. Hallelujah. A nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it sawn nuam ing Topa na khempeuhte sang. Na min hong phat ciangin ka hong a bek. Khatvei lai ka nunna hong bawl hong nei. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Deihna bang, na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it sawn nuam ing. Hong it sawn nuam ing Topa. Hong it sawn nuam ing Topa. Na min hong phat ciangin ka hu a bei mate. Vantung leinuai-ah, vantung leinuai-ah, i lungsim tawh pet pan Topa phat khawm ding. Tuni-in ah, nisan a langah eite i omna mawk suaksak lo ding a, Topa khephung i tun dong a zuan khawm ding a, hih hun le nite in ah eite hong zo ngei lo ding a, Topa itna in tuam ciangin tua sungah suahtakna a omnate tuni-in ah i ngah mateng Topa khephung a zuan ding a. Amen. Hong biak Pasian, hong cing hong kem. Khatvei lai vantung leinuai-ah om ngei. Vantung leinuai-ah om nuntakna nei khempeuh piangsak Topa. Sapna teng a kicingna mun hi. Sapna teng kicingna, deihna teng kicingna. Hong cing hong kem, hong cing hong kem Topa. Halleluiah, ka nunna, ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Yote sang khaina hong it zaw nuam ing Topa. Topa, na dangdangte sang nang hong it zaw nuam ing Topa. I lungsim tawh phat khat vei lai. Ka nunna, i nunna hong bawl Topa phat khawm ziahziah lai ni. Amen. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang nei ve, hong bawl hong nei. Topa hi bawl tuni ciang no hong cing hong kem. Amen. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ing. Hong it zaw nuam ing. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ing, ka hun a bei mateng. Topa Pasian, tu sun in ah na tate a neu pen pan a lian pen dongin ah hih tengah nong kaikhawm a, a kicing biakpiakna a nei thei dingin ah khatvei na tate hun pha nong piak manin, tuni taklam in ah hong tonpih hong kha Topa nangmah tungah lungdamnate kong ko uh hi. Ka hu a san lai tengin ah nangma min phatna ding, ka cidamna uh nangma minthan nading, nangma kilapsang nading ahih nadingin ah khatvei ka hun om lai teng uh Jesu min tawh na khutkuang muanhuai sungah apin thu kong ngen uh Topa aw. I vekpi in tu kik ni ei leh. Halleluiah. Halleluiah. A ngeih zaw lai. Halleluiah. Na kiangate kiangah na hopih o, tua a khatveina hi muan a ci o, biakpiakna. A khatveina cih ciangin ah gah masa hi maw? Johan 15:5na ah, keimah in lenggah gui ka hi hi. Note in a hiang na hi uh hi. Keima sungah om a, ama sungah ka om leh tua mi in tampi a gah thei hi. Bang hang hiam na cih uh leh kei sungah na om kei uh leh bangmah na gah thei kei ding uh hi. Ama sungah om a gah tampi a gah dingin ah mimal kim Topa na thakin ah thupha hong pia hen. Halleluiah. Tu sun in ah hiah siate zong a tamzaw kim thei in ah, tuni buaih lak ni ci ni maw, lukhu nelkai lak ni tawh zong kituak ngeingai in ah, vai tampi tak kawmkal ah Topan ei teng banah a diakin ah i siate bang hun pha tampi tak in hong pia theih man nakpi takin ah i lungdam ah i thungetna zong hi. Amen. Tua khit ciangin ah siapate, Sia Sangpi le Sia Khualpi zong khatvei hong ding hen la, ka muhcilna hi a citen khut lam dih ni ei guai, a masa in ah a taktak ah siapate hong ding hen la, khut beng nai lo ding lamsak dih ni, siapa a muhcilte, a taktak a mucil tengin khut lam dih ni ei guai. Delhi hi lo a maw? Hih tengah i muhcilna hi a ci teng khut lam ngeingai dih ni ei leh. Khut beng ziahziah ni. Topa na tate gel thupha hong piaksak ngiat hen aw. Tua ciangin ah, Sia Daniel te nupa thak liklekte khut beng a tamuak dih ni hong ding hen aw. Ena, siamah ci ni maw? Siamah Rudy zong thupha Topa nong piaksak, amaute gel tuni hong kihel theih man nuam mahmah ing ei. Ena na tu kik vo leh, Inah Topan thupha hong pia inah, tua banah i vekpi inah nang tawh ka kimuh khak mahmah nuam lua ing na kici vo. High five ziahziah vo. Halleluiah. Halleluiah. Nuam mahmah ngei, Topa na thakinah thupha hong pia inah, kha hunte zong Delhi nundan tak Topa a sin dinga i siate mahmah zong deih phial lai tam maw? Lumbaih pian a hanginah a lumtak nai lo, a nuam bek san laitak hinah, Delhi sung guah ang zu lo dinginah i man khong ciang guah ang zu lian se ding ahi ve. Tua dinga en tu laitak guah ang zu le ei vai kivaihawm thei lo ding ahih cianga Topa kammal inah ama kammal mah, i Pasian in ama kammal mah masak tentan ai kha tam maw cih hi. Inah, thudang i pai ma inah sanggampa Mungtawng tung paninah Topa min phatna khat ngai ni ei, khut beng a tawh muak ziahziah ni ei leh. Tu suninah ama min phat thei dinah hun phate khat vei thakin hong pia i biakpiak san tawh masa lungdam i ko hi. Kong sak ding la ahih leh Sia Sangpi sak ahi Saga a phin cih tawh, tha la khawm leng uh ding. Jesus ခါ အဖြစ် သင်တက်တာ ရှိစလော့လင်ပြက ချင်းချင်း ခရစ်တော်တေစေပါ။ ဝိညာဉ်တီးပွင့်တဲ့လမ်းပြက တီးမီးချိန်လဲဘူးယုံ စကားအဖြစ် တည်ဆောက်သွားပါ။ ဘုရားမြတ်က နှလုံးသားမှာရှိရင် ကိုယ်လိုကိုငြင်းဖို့ လွယ်လေးပါ။ ကဲကို ခါတည်တဲ့ စကားများဟာ နှုတ်ဖျားက ထွက်ဖို့ရာ အားလုံး ပျောက်ကွယ်လို့သွား။ ကဲကို ခါတည်တဲ့ စကားများဟာ နှလုံးသားက ထွက်ဖို့ရာ အားလုံး ကွယ်ပျောက်သွားမှာ။ Lungdam ei. Topa min hong phat a tapa le music tumte Topa na thakin thupha hong pia hen aw. Hong zatsak semsem hen aw. Nuam mahmah hang ei. Ina den ciangin ah nitak sim i biakpiaknate ah i don zel pen citpiak hi lo in ah sumpi zong hi lo in ah khaici maw? Tua hi in ah tu in ah zong khaici donna ci ni ei. In ah a mai khawngah a pai ding a zum tentan, siapa cih dan le ka samsa mah hoih sa zong ci tentan khawnga a zum khawng, ahih kei leh a mai khawnga ki-ap ngam lo khawng i om leh tuate a dingin ci ni in ah, usher-te hong pai un la, zahtakna lianpi tawh siapa sia TK in tua khaici don ding hong apsak hen la, gah tampi i gah theih nadingin ah khaici donna nei ding hang a, tuh lohpi in ah hong po lo ding a, conference a dingin ah sum tampi om ci hi kei, ahi zong tua sunga dingin ah kizang lo ding ahih manin ah i vekpi in ah khatvei hanciam ding hi hang. Halleluiah. Hih conference a pian ding ciangin ah bang focus ding, i genpi ding le i lungtuppi ding, ei lam panin ah bang om diam cih ciangin ah, siate hong pai ciangin ah khaici tuh ding hang a, thupha dawh ding hang a, amau hong puak thupha, teenage hi a, India level a minthan theihna, leitung level a minthan theihna, Topa lapsangna ngah nading, ahih kei leh Pasian nasepna ah lawhcin semsem nading cih a diakin ah khangnote a kipanin ah khaici tuh theih nading hun khat Topa in hong pia leh cih a kilunggulhpi pen khat ahih manin ah, tuni in ah kei Topa in hong zang hen la, ka innkuan in ah Topa maipha mu nuam ing a cite in ah khatvei thasan ding hi hang. Na tuh lohpi hong po lo ding a, mi a nekpihpih cih hong nuam lo ding ahih manin ah tuni in ah khatvei khaici tuh ding hang a, a kicing biakpiakna sungah tua zong khat a kihel ahih manin i vekpi in ah khaici tuhna nei khawm ding hi hang. Conference a dingin ah hih a vai dangdangte a ding a sum tam lua a val ci hi kei. Ahi zong tuate a ding kitangsam lo a, tuni in hih ei a om teng a dingin ah thupha i ngah theih nading, Topa lapsangna i ngah theih nading khat in ah Topa lampi hong honsak thei leh cih a kilunggulhpi pen khat ahih manin ah, tua kipanin ah khaici tuhna nei ni hang in ah, sumpi dong dingte hong tai un la, sumpi apna nei ni. Khaici. I tuh ding khaicite Topa tungah apna nei ni. Topa Pasian, nang a kitasam na hi kei a, ahi zongin ah nang a piakhia na hi a, kote zong khaici tuhin a piakhia ding nong lunggulhna le nong hopihna le nong deihsaknate hangin, tuni in ah Topa, a Hamsatna tampi tawh le hun hamsa tampi kawmkalah kote kianga khamangthangte itna, a minampihte veina tawh hong paikhia Sia Sangpi ahi zongin, Sia Khualpi ahi zongin, amaute ministry ah Topa mapan theihna, khaici tuh theihna hunpha khat nong piak manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Topa, nang a tawm a tamah kinga na hi kei a, nang ompihna, nang thupha piakna a om peuh leh hih ka tuh ngam zahzahte uh hong pung ding, hong po ding, kote in ah a gah at kik ding ka hihnate uh kong um ngiat uh hi. Pa Pasian, amaute zong Topa, nang adingin upna tawh a kalsuante hi-in, amau zong a nasepna tekah Topa, nangma ompihna tawh a giauta uh ahi het kei uh hi. Pa Pasian, amau zong tampi tak, mi tampite adingin ah thupha na lianpite a semte mah uh hi. Bangteng hileh ko zong tua nasepnate ah hong kihelsak thei na hih manin na tungah ka lung uh a dam mahmah hi. Tua ahih manin ah na tate in ah, Pa Pasian aw, amaute hong puak thuphate kipsakna in ah Topa, kong tuhkhiat ding uh, ka piakkhiat ding uh hih khaicite nangma khutkuang muanhuai ah kong ap hi. Nangman thupha hong piaksak inla, a piakhiate le a ngahte adingin ah a lamdang suahtakna, a lamdang a thak a suahtakna, ka natna khempeuh panun suahtakna, ka kihenna khempeuh panun suahtakna ka ngahna uh hong hisak ngiat ta in. Tua ding utin ah hih ka tuh ding uh khaicite nangma khut ah Topa Jesu min suan kong ap hi, Topa ka Pasian aw. Amen. Itna sisan luangin, itna sisan luangin ka tatsa mite, khuamial gimna sung a ka na aw ka za, lainat in ka khi luang, kua sawl ding ka hiam? A mangthang khate kuanpih khia ding hiam? Lainatna aw tawh ka nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ing e, na hih zo diam ci. Na neihna lam khempeuh, na neihna lam khempeuh kong piaksa hi a, khat zong sit loin lakkik thei pa ka hi. Hih zong lakkik kei ning, na phal bang pia in, vana nong ciah ciang na hawm thawh kha diam? Topa nang hong sam lainatna aw tawh ka nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ing e, na hih zo diam ci. Na tuailai in sem in, na tuailai in sem in, tum bang na vuai ding, na neih lai pia in. Beina hun hong tung ding, gal le sa haksa in, buaina nong sep theih lai sem in, sep theih lai sem in, khua hong mial ding hi. Topa nang hong sam lainatna aw tawh ka nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding, nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Lungdam mahmah ei, khaici tuh mimal kim Topa'n a zah tampi na sak ta hen. Nitak ciangin ah zong khaici tuh nam ding a, a diak, tua banah online panin ah zong khaici tuh nuamte online pan zong kituh thei ei maw. In tua ciangin ah, den ciangin ah, tua i tua service pen a man ciangin ah, siate hehpihna tawh Sia Muangpi in ah hong phal kei na ci kei un la, gim lua mahmah ding ahih ciangin ah man kizaih lo ding maw. Tua pen online a te zong a kizaih nuam om le cihna hi ei. Live pan a ente zong Jesu min tawh thum ngiat ing ei. Siapate gim lua mahmah ahih ciangin ah, den ciangin ah amau kinohset zong kul lo, ciahsak ziau dingin ah en nan ne ding. I man ciang maw, tua dingin ah tua khat a kithum hi ni hiangin ah, in ah Topa'n thupha hong pia in ah, sanggamnu Rudy zong den ciangin ah Topa min phatna neisak teitei ni maw taw. I thukim hia? En la siamte sam ding cia ka lungngaih leh i vengah khat om mawk ahih cianga. Halleluiah. Thu i ngen ngen leh Delhi hong zuan tua cia a dang teng zong thu ngen lai ding hi hang ei. Amen. La siam tampi tak om lai ei. In ah nuam mahmah ing in ah, tu in ah Siapa Sia Khualpi tung panin ah, Topa kammal ahi zong, thapiak nopna ahi zong, vaikhak nop pianpian ahi zong maw, nitak ciangin ah hong pai dingte a tuam cin in ah tua zong, Sia Khualpi tung panin ah Topa kammal ahi zongin ah amah le Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. Hih tung hong tun dong khawl kei ni ei, khutbet khawl kei ni ei. Lungdam ei le. Tua tung hih lai-ah ka kihel khak manin ah hampha kisa ing ei. Pasian mai zong ding a, hih zahta nong pai mahmah uh zong angtang kisa ing. Amen. Khua ul ci tuan lo. Pasian thugen uh bangteng hiam cih khawng zong om thei mate, tua sungkal panin ah hih zahta in ah, bang zahta nisa ta leh nong pai tantan uh lungdam mahmah, Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ciang tua tungin ah keute hong sam hih lai-ah, FGAG maw, full AG te zong lungdam mahmah, hong hopih in ah nong pai thei dia ci in ah. Nong sap ngam nak uh leng pai thei mah ni ngei a kici ahi ve, amen. Hong sam ngam mawk ahih cianga hong kipai ngam ahi ve, amen. Hih lai-ah Pasian na lunggulhnate uh ka muh ciangin ah, nauh tha na ngah uh hiam bel thei lo, kei bang tha ngah mahmah ka hi ve, nauh teng kong et cianga, amen. Kei bang a nuai-ah a tui hi leng bel ka paitang maw a ci pai ve, amen. Na ngiate na hopih lo maw, thupi mahmah ci ei, na kici uh khat le khat maw, na kihopih maw. Amen. A thupi mahmah hi uh ci ei. Tam bel hong gen kei ning in ah maw, den ciangin ah Sia Sangpi gen za nuam zawngin ah maw. Kei zong a thugen, Sia Sangpi thugen khawng i zak ding baih lo e maw, pawlpi kinei tekin ah i kikhop hun la kibang in ah maw, tua teng tawh kingai mah, hih teng cianga a thugen pen a kingai kha pan ei ve keu zong. Zangkong khawng a kimumu khawng nong sak uh leh hih teng a kimu pan keu zong maw, ua khawng a kimu ngei khol lo. I kikhop hun teng kibang ahih cianga, tua tawh ama thugen zong ngai ngei lo, hih teng kong tun cianga nauh teng mah tawh a kibang a, a kingai kha hi na mate, kei zong hampha kisa ing. Tuni-in ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah maw. Rom a lian 5 a neu 17. Mi khat bek mawhna hangin sihna in hong uk ahih leh, mi khat mah ahi Jesu Khrist hangin nakpi takin a lian Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite nungta in thahat zawkan ding uh hi. Tua hi-a khialhna khat in mi khempeuh tungah thukhenna tungsak ahih mah bangin, gamtatna hoih khat mah in mi khempeuh khah in nungtasak hi. Mi khat in thu a man loh manin mi tampi mimawh a suaksak mah bangin mi khat in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi. 20na, khelhna a tam semsem nadingin thukham hong kipia hi. Ahi zongin khelhna a tamna munah Pasian hehpihna hong lian zawzel hi. Amen. Khelhna a tam semsem nadingin thukham hong kipia hi. A taktaka mawhna i theihna hang pen bang hiam cih leh thukham hang ahi ve. Amen. Tate thu mang kei i cihna hang pen bang hiam cih leh thukham hang ahi ve. Amen. An ne ken, kimawl lo ding cih thukham i piak ciangin a kimawl ciangin bang suak ahi a? A kimawl le pen thukham a zui zo lo, thukham sungah a kia hi ta hi ve. A taktakin ah kimawl lo ding cih thukham om kei leh a kimawl hang bang mawhna om hiam? Om lo ahi na. Amen. Tua hi ciangin ah thukham a kipiakna a hangin ah i mawhna hong kidawksak ahi ve thukham in ah. Ahi hangin ah a lungdam huai mahmah thu in ah, mi khat ahi Adam hangin ah mawhna pen leitungah hong tung ahi hangin ah, mi khat mah ahi Jesu hangin ah tua mawhna teng hong maisak hi a ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tomno sung khat in ah, limlahna khat hong nei ning in ah, pasal thum le numei khat nong pai uh dia, worship team te. Sia Lianpi hong pai hen maw, amah. Amah tawh le kicing deuh ding ahih ciangin. Pasal thum le numei khat maw. Hihte pen a liu a Isaac te innkuan ci ni maw, Isaac innkuan. Hih pen Isaac ci ni. A zi pen kua hia leh? Isaac zi a kua hia? Rebekah maw. Tua ciang hih pen Esau. Esau. Hih pen Jacob. Hih Lai Siangtho ka sim ciangin ah Topa in ah hong telsak bang hiam cih leh, hih Isaac pen Pasian, Pasian a Pasian hong musak ahi ve. Tua ciangin hih pen Rebekah, Rebekah pen Jesu in a mu ding maw tun. Hih Esau nang pai lam ah. Esau pen bang a mu ding hiam cih leh thukham a mu ding. Thukham. Hih Jacob pen bang a mu ding hiam cih leh eite a kimu ding. Ni khat ni ciangin Pasian in ah Isaac in ah bang ci hiam cih leh Esau kiangah, ka ta aw, thupha hong pia ning ci ahi ve. Ahi na, Piancil a lian 27na sungah maw, ka ta aw, thupha hong pia ding ka hih manin ah ka duh mahmah sa hong zonsak in, hong uansak in a ci ahi ve. Thukham in ah hong kalhna pen ei lam pan ah i hih ding ahi ve. Pasian kiang pan ah thupha i deih a leh Pasian deih banga gamta ding. Pasian thukhamte zui ding. Amen. I zui zo na leh thukham. I zuih zawh mahmah dinga i tuat ahi, mi na that kei un. Mi that ngei teng khut lam dih vua leng, mi that ngei teng. Om sam lo maw? Ahi hangin ah Jesu in bang ci hiam cih leh, Pharisee tengah a gen ciangin ah, hih mah hi, thukham sungah mi that cih ciang no in ah mi tawlmek ding, thau tawh kap ding, tem tawh at ding cih bekin no mi that in na kituat uh hi. Ken kong cih in ah, a unaupi a sanggamte khat a hua mi, a mudah mi. Johan masa a lian 5na sung om ahi ve. A sanggamte, a kim a pamte a mudah mi in ah mi that mi ahi hi ci ahi ve. Tua thukham sungah mi na mudah ngeina hi ta hi ve. Mi a mudah ngei lo tengin khut hong lam dih ve ua. Khat vei mahmah zong mi mudah ngei keng a ci tengin. Palai. Mi that vive i mawk ve, halleluiah. Pawlkhatte bang that ua kisa. Ka mit sungah thaltang bang om le uapa a la. Ka kam sung bang om le haicip ning a ci tawh. Sisuk hen a ci tawh. Puansilh. Pawlkhatte bang hong koko khawng om khin leu cin kilawm sam ahi a, ta lumin a puantung silh tawh hong pai lai ci khawng om thei lai hi. Tua zong pen mi that mah na hi ve. Amen. Amen. Hi a, ta lumin a khoh khawng silh le lai lai worship team te khawng a cici om thei na hi ve ua. Tua zong bang a ia mi that mah hi ve. Thukham a zui zo lo hi ve. Amen. Tua lai hong sami puai a kiciah ta, a hong sin zong a kipa nawn lo ding. Tua mah banga hih lai-ah Pasian in ah Isaac in ah a tapa Esau pen thupha pia nuam. A yang thupha a ngah nadingah lampi khat pen bang hiam cih leh sa na beng in. Ankuang hong lui in, tua ahih leh bek thupha pia ding ahi ve. Amen. Tua a kiho simna uh pen hiah a nunah Jesu in a na za ahi ve. A nu zong, a nunah bang ci hiam cih leh Jacob kiangah, Jacob aw, hong pai in. A Lai Siangtho sim ni maw? A mawk paupau khawng sa leu cin kilawm sa mai veng a. Nong et dan uh. Piancil a lian 27na. Piancil a lian 27 a neu 1na panin ah hong sim ning maw? Isaac teekin a mitte mangin khua a muh theih nawn loh ciangin a ta upa zaw Esau samin amah kiangah, "Ka tapa aw," a ci hi. Amah in dawngin, "Hiah om ing," a ci hi. Amah in, "En in, kei ka teek hi, ka sih ding hun kithei kei hi. Tua ahih ciangin tu-in na hiamte ahi na thallawngte na thal la inla, gamlakah pai-in kei a dingin sa va beng in. Ka sih ma-in nang thupha kong piak theih nadingin kei duh bangin anlim hong bawl inla, ka nek dingin hong paipih in," a ci hi. Thukham in ah nisimin ah kalh ahi ve. Isaac in ah a tapa thupha pia nuam ahih ciangin ah, "Sa va beng inla, ka duh anlim hong lui in. Tua nong lui khit ciangin ah thupha kong pia ding hi," a ci ahi ve. Amen. Tua ciangin a neu 5na, Isaac in a tapa Esau a hopih laitakin Rebekah in na ngaisim hi. Sa bengin a ciahpih dingin Esau gamlakah a kuan ciangin Rebekah in a tapa Jacob kiangah, "Na sanggampa Esau tungah na pa thungen ka za a, ka sih ma-in Topa mai-ah nang thupha kong piak theih nadingin ka nek dingin na sa matsa hong paipih inla, kei a dingin anlim hong bawl in," a ci hi, ci hi. Tua ahih ciangin tu-in ka ta aw, kong thupiak bangin gamta in, ama duh bangin na pa adingin anlim ka bawl theih nadingin keelhon lakah va pai inla, keelno a hoih nih hong paipih in. Na pa in a sih ma-in nang thupha hong piak theih nadingin a nek dingin na pa kiangah na va paipih ding hi, a ci hi. Ahi hangin Jacob in a nu Rebekah kiangah, "En in, ka sanggampa Esau pen mulnei mi hi a, kei pen cinel mi ka hi hi. Ka pa in kei hong lawng kha leh amah in ka khemna hong thei ding a, kei tungah thupha hi loin samsiatna hong tung zawsop ding hi," a ci hi. A nu in amah kiangah, "Nangma thuak ding samsiatna kei tungah hong tung ta hen, ka ta aw. Ka thu hong mang peuh inla, pai in, keelnote kei kiangah hong puak in, a ci hi. Amen. A tel dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Pasian in ah Esau kiangah, Isaac in ah Esau kiangah thupha na deih a leh ankuang hong lui in. Ahi hangin ah hih lai thupha a ngah a kua hi a leh, Jacob in thupha a ngah hi. Amen. Rebekah a nu in ah Jacob kiangah bang ci a, ken na u sabengah a pai laitakin ah, amen, sabengah a pai laitakin ah na pa thu ken thei ing, a ci hi ve. Amen. Hiah Rebekah munah Jesu koih lehang, Jesu in ah ei kiangah bang ci a, ken pa lungtang thei ing. Amen. Pa in bang deih ken thei ing. Tua hi ciangah a nu in ah Rebekah in ah Jacob kiangah bang ci a, pai in, keelno na la in, na pa duh bangin ah ken hong huansak ning. Halleluiah. Halleluiah. Na pa lungkim nadingah ken hong bawl ning. Na pa lungkim lua ding hi. Thupha sang ding hi teh. Jacob in bang ci a, thupha sang lo in ah samsiatna sang leng e, a cih ciangin ah Rebekah in bang, tua samsiatna khempeuh kei tungah tung ta hen, a ci hi ve. Amen. Tuni-in ah i tel dingin ah bang hiam cih leh, ei zong kum tampi tak thukham tawh Pasian mai-ah i pai ciangin ah ong ngei lo hi ve. Khia den. Ahi hangin ah ei tangah hong thumsak Jesu in ah Pa kiangah a kisamte aman hong sepsak khit ahih ciangah ei hih kul lo ah a lulua thupha sangte hi ve. Jacob in ah bang sem kha hi a? Sa a bengna Jacob in ah, sabeng a paina, an a huanna, a pa maipha ngah maw ngah lo? Thupha sang maw sang lo? Bang hanga sang ahi a? A nu Rebekah hang ahi ve. Amen. Bang hanga aman thupha sang? Ama sepna bang om ahi a? Bang mahmah om lo. A min mahmah na tawm zuau khempa hi lai. Jacob i a min a khiatna pen Kawlte pau ah lule kici. Luleng lunia. Mi khempa. Ahi hang aman thupha sang maw sang lo? Bang hang sang? A nu in ah a pa deih bangah aman a hihsak ciangah Jacob in ah thupha sang lel ahi ve. Halleluiah. Eite bang hang thupha sang ding? Jesu in ah Pa kiangah hong thumsak khin ta. Amen. Nang hong muh ciang, kei hong muh ciang, Pasian in ah hong et ciangin ah, huate mawh nei mi hi vaw, hua pa mawh nei pa hi vaw, hua nu mawh nei nu hi vaw a cih ciang, Jesu in ah a ziatlam khut pan a bang, a ziatlam a tu-in bang cihsak ahi a? Hihte mawh nei mi hi mah, mawh nei pa hi mah, ahi hang, Pa aw, ka sisan tawh ka lei khitsa na mite hi, a cih ciangin ah Pasian in thupha hong pia ding ahi ve. Halleluiah. Ei sep man maw leh? Hi lo. Kua hong sepsak ahi a? Jesu hong sepsak ahi ve. Jacob bang hang thupha sang? A nu in a pa deih banga aman meh huansak, meh bawlsak. A tawpna Jacob a khelh loh nadinga a tungah a mul tawh hihsak lai ve, a u puan silhsak. Tua khempeuh kua sep ahi a? Rebekah i sep ahi ve. Amen. Jacob in a bang mahmah sem lo, om iuiau. Tuni thupha sang dingte tua telsiam ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pa kiangah i pai cianga ei hihna tawh pai lo ding, Jesu hong sepsaksa tawh pai ding. Amen. Jacob in a pa kiangah a pai cianga a nu i sepsaksa tawh, a nu i geelna tawh, a nu i a huansa a meh tawh a pa kiangah a pai a leh a pa'n duh lua kisa thupha pia pah ahi ve. Ei zong Pasian kiangah i pai ciang bangci pai ding? Jesu i hong sepsaksate mitsuan a pai ding hi ve. Halleluiah. Nang hihna, nang i sepna tawh na pai a leh Pa maipha mu lo cia samsiatna ngah ding. Ahi hang ei tang dinga hong sepsak Jesu mitsuanin, Jesu mah i sungah pomin i pai a leh Pa in a hong sang dinga, i vekpi i khanghui kizomin a Pasian thupha hong pia ding ahi ve. Halleluiah. A telsiam ding i mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei leh. Amen. Halleluiah. Isaac. Hanciam kei, sa na beng kei, a tun ciang bangmah thupha ngah lo. Khat veivei maw, i hanciam luat ciang buaina tampi tak om ahi ve. Amen. Pasian sungah a tawldam sitset dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tawldam cih ciangah ihmumu hi lo ahi ve. Amen. A ihmumute pen pha lo. Amen. Topa hong piak thuphate sim dih. Aw, kei hih ciang ka tunna Jesu hang hi lo maw? Amen. Jacob thupha sang hi uh hiam? Bangmah hih om lo. A nun a bang, a vekpi a nun a sepsak. Esau le Isaac a kihona tawp a ngaisim pen a nu hi lai ve. Pai in, ken a vekpi in a hong sepsak ning. Halleluiah. A senpi kei a le samsiatna na tuam, ken na pua ning ci lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in a tua Topa hehpihna a telsiam dingin thupha hong, mi a kim Topan thupha hong pia ta hen. Mi khat ahi Adam hangin mawhna hong tun hangin, mi khat mah ahi Jesu hangin nang le kei tawntung nuntakna a ngahte hi hang. Tawntung hamphatna a ngahte hi hang. Halleluiah. Tawntung suahtakna a ngahte hi hang. Halleluiah. Tua hi ciang kisuang nawn lo ding. Pasian mai-ah i tun ciang kisuang nawn lo ding. Pasian mai-ah pai ciang kisuanna tawh pai nawn lo ding. Kei kicing kei. Kei siam kei. Ka nuntak dan zong man kei. Mi mawhpi hing cih tawh pai lo ding. Jesu i hong sepsaknate mitsuan a pai ding. Halleluiah. Kei Jesu hangah mawhmaipa hing. Kei Jesu hangah midikpa hing. Kei Jesu hangah a ci theipa hing. Kei Jesu hangah a cingtakpa hing. Cingtaknu hing ci-in ah tua Jesu mitsuan a i pai a leh Pasian in thupha hong pia ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Tun khat veivei ciangah bang hangah ei thupha i san ding za sang lo. Ei le ei ki-en, ei kicin lohna teng kimu, i siam lohna teng kimu, i mawhna teng kiphawk dada kei. Tua tawh bangci thupha sang ding? Tua bang a phawk nawn lo dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Jesu hangah i ngah hamphatna, Jesu hangah i ngah gualzawhnate a phawk den dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nang pen Jesu hangah midiknu, midikpa na hi ve. Amen. Na ngian na hopih lai o. Jesu hangah midik khat tawh ka tutkhak hampha kisa ing na kici vo. Halleluiah. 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 Ei hoih man hi lo, ei siam man hi lo. Ei tanga sihni hong sepsak, ei tanga hong sepsakpa Jesu hanga midik, mi siangthote i hih lam a kiphawk den dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei leh. Halleluiah. Halleluiah. Tawldam hiuhiau ta ning na ci vo leh. Amen. Topan thupha hong pia ei. Nuam mahmah ngei Sia Khualpi. Topa kammal i tel loh, i muh khak loh, i zak khak loh tampi tak hong gen kha cinah nuam mahmah ung ei. Topan a thakin a thupha hong pia hen aw. Ena tu-inah i sanggamnu Rudy Sam Nin ah siamah zong cih theih ta lo dia maw? Ena siamah Rudy Sam Nin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni, Topa min phatna nei ding. Hello, hello, check. I dam tek hia? Ngaihzaw lai-in i dam tek hiam? Tuni hun hoih hun manpha hong pia Topa min ka phat masa a, tua banah ko zong hong kihel thei ka hih manun nuamsa ung. In, kong lasak ding pen, tuni kong lasak ding pen siam lua, a aw hoih lua, a aw hoih lo, a music ngaih lua, a mic ngaih lua, ci-in ah na ciaptehsak kei un la maw. Na ciapteh ding dan pen uh, Jesu in kei hong it hi, ci-in ah na ciaptehsak leu cin, tua hong ngen masa nuam ing. Tua i siapa nong gen mah bangin bangzah ta in ah hoih lo, mawhna tawh kidim. I sep hoih man hi lo maw? I mawhna tampi kinei napi in ah Pasian in, Jesu in hong it manin, ei hong it luat manin maw? I mawhna khempeuh i hong puaksak in ah, hong it luat manin ah maw? Midik lo lai, kim lai pen midik a simin ki-om ta hi. Bangzah ta in ah hoih lo hi leng zong, aman hong it veve lai maw? Tua pen i siam lua, siam lo lua na ci kei un la, i Jesu in hong it hi ci-in ah tua i ngaihsutna lungsim tawh i tuni in ah i tha kipia khawm ni. Aw nem cih la hong sa ning. Hun le nite pian kidangin, leitung nate kisia-in, van le lei a mangthang zong bei hun nei lo, mong nei loin a kip tawntung, sihna pan hong suaktasak Topa aw, nang kei nong itna hi. Jesu aw, ken hong it lua ing. Mite'n kei hong pampaih zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei-in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong samin, thupha nong pia hi. Ka sak ding la, ka oih ding la, leitung thu le la tampi sak ding ka nei zong, sak cim theih lo, oih cim theih lo, sut cim theih lo, ka nun sung ka sak ding la, Topa aw, ken nang kong itna hi. Jesu aw, ken hong it lua ing. Mite'n kei hong pampaih zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei-in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong samin, thupha nong pia hi. Ka pil lohna, ka siam lohna, ka khialhna tampi takte itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tualniam pen kei nong phawk se. Topa aw, nong itna lamdang si. Jesu aw, ken hong it lua ing. Mite'n kei hong pampaih zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei-in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong samin, thupha nong pia hi. I vekin sakhawm ni maw? Jesu aw, Jesu aw, ken hong it lua ing aw. Mite'n kei hong pampaih zong, nang kei nong pom nuam den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei in nong delh kik hi. Itna nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nung hei in nong delh kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei nong sam in, thupha nong pia hi. Topa'n thupha hong piaksak hen, lungdam ei. Sanggamnu Rudy pen aman Delhi pan thei in, ken Bangalore a studio a lut lai uh a, siapa in a kahsak nena khat thei ka hih ciang a, lunglen la sa ding pen a aw siangsa lua ahih ciang a, ina thumang mahmah, Pasian a it mahmah hi ei. Ken a lasak ma in ah a thumanna le Pasian a itna ka muh ka zak khak hi in ah, Topa in hong zatsak semsem hen la. Ko hih lamate zong siapa tawh na niu in ah hong veh zelzel un cih, hih teng panin a lenglang khah nuam hi ung ei. Halleluiah. Tuni zong nong pai thei dia cih leh, nong sap loh hang hong pai ding ci lian ahih ciang a, nong itna uh hi cih a thak in ah, siapate, sianute in ah eite hong it mahmah hi cih a thak in ah gen nuam hang ei, lungdam mahmah ei. In ah tua ciangin ah tun siapa sam nuam hang in ah, Sia Sangpi sam ni hang in ah. Halleluiah. Tun bang kiho le hang, Kawlpau bang pau sawm le a ngaihsunsun kik ta hi ve. Amen. Kawlpau bang kici pak a le ci pahpah ding dan a a ciah ding hi ta hi. Topa'n thupha hong piaksak. Topa aw, siate gel hih teng nong tunsak tak ciangin ah, amau pau mawngmawng lo, lakam bekbek tawh pau hi zaw lai ve. Lakam ta pau, uham ta tawh pau ahih ciang tun zak nuam mahmah semsem. Halleluiah. A luanpi a luang hi. Amen. Halleluiah. In ah Topa'n tuni takin ah zong khatvei a thakin ah hong zatsak lai ding a, ama tung panin ah, siapa tung pan phatna ahi zongin ah, Topa kammal ahi zongin ah, lumta le ci ni ei. Mun dang hi, mun dang hong midang kiang hi le bel ciahsan mai thei in cin ahi zong, ei kiangah Pasian a itna le hih tengah a nu a pate, a sanggamte, a naute hong itna hangin ah, a nih un ah siate gel lungdam mahmah ei. Sia Khualpi bang lum lo ve daih cia sahsilh leng vot in te a ci liang dan hi in ah. In ah nuam mahmah ung ei. Sia Sangpi le Kha Siangtho, Topa kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. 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 Nuam mahmah ung ei. Lungdam hang ei. Kei theihna dan ah Sia Khualpi pen an hong tung dong a pau ding dan khat a, Sia Muang in a cial hi in ah. Tuni sun hunte a nei thei kik dingin ah Pasian thupha hong pia ahih manin ah lungdam mahmah hang ei. Mi zahta Pasian lunggulh a, Pasian kammal lunggulh a kikaikhawm thei ahih manin ah, hihte in thupha sang kei leh kua in sang mawk ding hiam? Halleluiah. I gei-a te kiangah nuihsan sa in ah, maitai sa in ah, nang pen thupha a sang ding hi teh na cisak vo maw. Thupha tampi tak a sang ding hi teh na cisak vo. Tuni ah, Siamah Rudy te zong kimu thei ahih manin ah lungdam mahmah. A late bel, ka nu in zong ngaihsa mahmah a, ko zong ngai den in ah, mi in ah tun kimu kha pan ka hih manin ah lungdam mahmah cih zong a masa pen in ah gen nuam ung. In a dina cih dan a maw, tuni bel Kawlte pau le nui thui zua cu su ba le cih dan pian hi na. Zan ciang zong la pawlkhat sawm lai ni na, Kawl la khat mah ang sa nuam ing maw, thuhilh mah in ah. Cano khaw ba i cih la ang sa nuam ing ei. ကြိုမမြင်နိုင်တဲ့ဘဝခရီးစဉ် သောကပြည့်နေနေ ကိုယ်တော်ရှင်လမ်းမပြခဲ့ရင် အမှောင်ကိုပါနေတဲ့တွင် ထင်ရာခြေလှမ်းမလှမ်းဝင်ပါ ကျွန်ုပ်တယောက်တည်းဘဝမှာ ဝိညာဉ်တော်မီးသွန်းလောင်းပါ ရှင်သန်စေဘဝမှာ ဒီကမ္ဘာမြေကြီးအဆုံးသတ်ဟာ တဖြည်းဖြည်းနီးကပ်လာ တစ်ချိန်မှာပျက်စီးသွားတော့မယ် သင်္ခါရလောက ရှင်သန်နေဆဲအခိုက်အတန့်မှာ တန်ခိုးနဲ့ပြည့်ဖို့ရာ ဝိညာဉ်တော်မီးသွန်းလောင်းပါ ရှင်သန်စေဘဝမှာ ယေရှု ယေရှု ကျွန်ုပ်ခေါ်ပါ၏။ အခြားသောသူကိုခေါ်၍နေစဉ် လွန်မသွားပါနဲ့။ ဒီကမ္ဘာမြေကြီးအဆုံးသတ်ဟာ တဖြည်းဖြည်းနီးကပ်လာ တစ်ချိန်မှာပျက်စီးသွားတော့မယ် သင်္ခါရလောက ရှင်သန်နေဆဲအခိုက်အတန့်မှာ တန်ခိုးနဲ့ပြည့်ဖို့ရာ ဝိညာဉ်တော်မီးသွန်းလောင်းပါ ရှင်သန်စေဘဝမှာ ယေရှု ယေရှု ကျွန်ုပ်ခေါ်ပါ၏။ အခြားသောသူကိုခေါ်၍နေစဉ် လွန်မသွားပါနဲ့။ ယေရှု ယေရှု ကျွန်ုပ်ခေါ်ပါ၏။ အခြားသောသူကိုခေါ်၍နေစဉ် လွန်မသွားပါနဲ့။ အခြားသောသူကိုခေါ်၍နေစဉ် လွန်မသွားပါနဲ့။ Amen. Topa'n thupha pia ta hen. Pasian, Topa Jesu i itna khat, ithuaina khat pen bang hiam cih leh, amah kiangah a zuan mite taisan ngei lo. Amen. Amah kiangah a tangko mi kuamah aman kheng ngei lo, taisan ngei lo. Bartimai in ah, khatvei ni a ka cih mah bangin ah, Jesu hong hon in ci-a a ut zawh zah a awng hi. Jesu in kheng lo, taisan lo. Zakhe ahih leh Bartimai danin ah awng vava lo ahi ve. Ahi hang singkung tung panin ah um ing, a lungsim sung panin ah, a lungtang sung panin ah, Topa, tuni nang kong muh loh phamawh ding hi. Nangmah kei a dingin ah lametna hi ci a, a lungsim sung pan awng kha inteh ci-in um ing. Khat veivei i kam panin ah i gen ciang zong Jesu in za a, i kam pan nangawnin i gen zawh loh hun laitakin ah i lungsim sung pan i lunggulhna, i otna, i kahnate khempeuh a za Jesu pen i biak Pasian Jesu hi. Halleluiah. Khutbetna tawh tua Topa Jesu phat ziahziah ding hi hang. Amen. Tuni sun hun dong hong ompih Pasian hehpihna le thuphate hangin ah lungdam i ko a, a diakdiakin ah i kipat ni zan a kipanin ah tu hun dong Kha Siangtho in, bangci dia 100% hong makaih ngiat cih pen confirmation khat khit khat kimu hi a. Tusun zong ka gen dinga ka kigin thute, a thu lian a kipat lo hangin ah a direction, a thu a paipi le i gen nopna a bulpi kibang a, Sia Khualpi thugen hi ta leh, tena Siamah Rudy lasak hi ta leh, a vekin ah direction khat in ah Kha Siangtho in paipih cih ka muh ciangin ah hih conference pen mihing i vaihawmna bek, ahih kei leh khat peuhpeuh i idea tawh a kihi lo a, Kha Siangtho i makaihna hangin ah a kibawl kha conference hi. Halleluiah. Pahtawina khempeuh Pasian pia ding hi hang. Khutbetna tawh Pasian phat ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. I khuak khawng tawh i hih nop cianga kigim mahmah le lai ve. Kibuai mahmah le kigim mahmah. Maw, khua ul khawng leng kei na. Hi, tun bel leng sam hi a, a ul man hi maw hi bel. Kha Siangtho a pal lo man hi kei maw. Hi na, Pasian i hehpihna le dikna sungah i sep ciangin ah vanzang mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahih ciangin ah, Sia Khualpi tuak ta ahih ciangin ah kei pen an tun dong gen ding dan hiam khat thei khang in ah, an zong hong tun mengmeng ni thu ngen ni maw. Khatvei Singapore ah ka pai leh conference dan mah hi in ah, tua mel thei siate tua hi cia tua hi in ah, mi zong tam zen mah hi ve Pasian hehpihna tawh. Tua takah an tung nai lo ahih ciangin ah ci la khat sasak. Ka sak leh khat a bei ciang zong tung nai tuan lo. Ka leh leh sia pan sa lai hong tung nai kei ci. Nih sa. Tung nai tuan lo. A tun mateng sau ci nga khong tun cianga, tua na khit ciang an tung nai kei leh zong kei tuak ta ding kai maw ci. Pasian hehpihna tawh ka tuak mang tung sam. Bangbang hi ta leh, Pasian kammal i thusin khak hun khempeuh pen manpha mahmah hi. Amen. Hi na, ka kha bek tawh cih thulu khat, thulu dan khat nei den pong i ciang maw, tua dan hi na, in ka kha bek tawh cih thulu nuai-ah, ahi zongin ah Pasian i thahatna i ci zongin ah maw, Pasian in Kha Siangtho in ah i vek ciat thupha tampi tang pia dingin ah um ing. Hi na, a likap neihna hang hi lo. Nangmah vangliatna, keimah tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Halleluiah. Hih kammalte hangin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Galkap tam neihna hang hi lo. Nangmah vangliatna hang zong hi lo. Keimah tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Amen. Halleluiah. Ei khangno pawlkhat veivei ciang kingap thei ve. Hih ciangciang bel ken hih thei ning ei. Ka sinsa zong tampi tak om, experience zong tampi tak om ahih ciangin ah, hih vai bel ken hawm zo ning ei, kingap kha thei ve. Ahi hangin ah, i ma a van nadingin ah, i tut zawh nadingin ah, ei i hanciamna pen ciangtan om. Khat veivei ciang bangmah a hih zo lo banga, i hih zawhna, i zat theih loh hun tampi tak om ahi ve. Hi na, hih Lai Siangtho tawh kisai in ah ka nuntakna sungah, nisial a ka gen dan maw, ken bel kisialna zong hi tuan lo in ah, ka tuah ngei lo, ka sin ngei lo, ken gen ngei khol lo a tamzaw. Ko innkuan sungah ka sinna uh, ka tuahkhakna uh, ka nuntakna sungah ka tuahkhakna cih dan a, a tamzaw teci panna le thugenna nei thei zaw in ah, hih Lai Siangtho ka mangngilh theih loh hun khat om hi. Nung zana ka gen dan mah in ah, 2017 a ka pa in nusia in ah, tua panin ah, ka teci panna bang mah in ah, ka dah ka kap laitak ding uh, ka lungzuan laitak ding uh a Pasian in ah thupha tampi tak pia a, 2017 Kawlgam Zangkong ah lamlianpi tungah Christmas kibawl thei a, tua panin ah zan thum kibawl in ah kei zong tampi tak tua takah kihel thei a, tua khit teh zan khat ko Zangkong ah National Theatre cih om in ah, tua takah kawm in ah Christmas hih ding ci a vaihawm ka ve uh a, ka vaihawm ciang uh a, in Pasian lamdang ah hong ompih maw. In ah khatvei in ah ka gen dan mah in ah Kawlgam bup et theih nading channel khat panin ah ko airtime a lei ding hi leng nai khat teng 250, tua laitak US dollar tawh hi leh zan, nai khat US dollar 20,000 le cih khawng bei ding ahi ve. Nai thum sung ahi ciang a US dollar 70,000 bang i neih, i zat zawh kei leh tua zan khat nai thum hun pen, bangci dih a, kikhah thei, ki thei lo ding maw, kibawl thei lo ding. In ah Pasian lamdang a nang sem in ah, tua airtime bangmah bei kul lo a Pasian in ah tua kum in ah Christmas message, bangci dih a, kilawmsakna hi lo a maw, ka kisialna hi lo in ah, tu ciang dong ka theih ciangciang ah tua Kawlgam bup channel panin ah tua dan in ah gupkhiatna i zong in ah Christmas message a kigen masak cilna hi thei in cin, Kawlgam bup et theih nadingin ah a mawkna ah Pasian in vaihawmsak in ah tua zan ken thu gen in ah lasakna nei in ah, nasia taka gualzawhna Pasian in pia maw, mi tampi takin ah Christmas message Kawlgam thu um lo lakah kician takin ah Christmas message kik thei hi. Bang hiam cih leh tua pen pawlkhat ten tel zo ken cin, 2001 a kei first album ka hawm cil sawm lai in ah advertising hih sawm, national TV panin ah advertising ka hih sawm uh leh ka va pai uh leh bang la hiam ci, gospel la hi ka ci uh leh tua leh ngah lo ding ci lian. Hi in ah gambup et theihna tua dan a channel khawngah ei Pasian la khawng, Pasian thu khawng tu dong mah in ah a kigen thei nai lo. Tu dong mah in ah kei bang FM khawng lunglut lua in ah hanciam sawm in zong hanciam takpi in ah sum i nei phial zong a gospel tawh kisai official a FM channel i ngah zawh nading pen tu dong tun haksa tektek ci mai leng. Hi in ah tua hang a, a tel ten bel tel in cin maw, Pasian na lamdang sem ahi ve. A hiang tua takah teci ka pan nopna ah hih Lai Siangtho tawh kisai kei nuntakna sungah hong hing phadiak leh teci in ka muh khat. Tua ni ah hih ding ci in ah, tua pan a Pasian hehpihna tawh, tu sawng teng kong gen mah bang maw, tua laitak a Vice President pa tawh amau innkuan tawh pen nidang pek a tate neu lai khawng a kipan ko kithei in ah, ki-it zen cih ding maw. Hi in ah tua pawi ah amah zong sam in ah amah zong pai ning ci. In protocol dan in ah amah a pai nak leh tua tak a a om Prime Minister ci ta bawl maw, amah nung pan ah zuih loh phamawh teng hon khat a pa ding hi ta. Tua hi in ah ko zong lawp lua, nuam lua. Hi in ah Christmas pawi bawl ding ci. Lasa siam pawlpi a ahi zong in ah lawmte meltheihte nih le thum sam in ah amau zong kihel thei ding ci lawp lua. Tua pan a nitak nai 6 le lang a tua pawi pen a kibawl ding hi in ah inn pan a pai baih ding ci in ah 12 bang a inn pan a mawtaw tawh, mawtaw hawl kawmsa a tua tida ka zuat laitak in ah mawtaw hawl kawm mah in ah khat tawh hong kideng bang liang e maw, hih Lai Siangtho hong kevat e, ka mawtaw hawl kawm in ah. Tua ciang a bang revelation ngah kei e maw, Pasian i hopihna ngah in mawtaw khawl vat in ah ka lawmte tawh makaite ko group hi chatting group khawng maw, team leader ci dan a group a ka neih uh hi in ah. Tua lak ah hih Lai Siangtho ken guang in ah theh in ah, lawmte aw, tuni i bawl ding pawi pen kua hong pai ding ahih ciangin ah, kua hong kihel ding ahih ciangin ah ci a gualzo ding hi lo a, Pasian i vangliatna hang bek a gualzo ding hi hang ci ing. Halleluiah. Halleluiah. Hi in ah tua tak ah tua ma a tidate kiang ka dot uh ciangin ah mei a kisia thei diam, generator meiset ka kiging uh diam ka cih ciangin ah tua tak ah a lian pen pa in ah kiging kul vet lo. Bang hang ka cih uh leh mei in kisia vet lo ding hi ci. Hih zahta uliante hong pai ding hi in ah, mundangah a kisia phial zonginah hih takah mei mit vet lo ding hi ci guarantee pia e. Thangah huai mahmah vial ahi ve. Inah Kawlgam ei cia maw, ko zong muang pha lo. Takpi maw, ko na kan na kiging uh diak e cia, kiging kul vet lo. Kawlgam bup mundangah a kisia zonginah hiah Vice President pa hong pai ding ahi cianginah hih tak munah bel mei kisia ngei lo ding. Ko zong lungmuang taka om. Ahi hang tua ka pai kawminah hih Lai Siangtho hong tun cianginah lungsim sung pan bel ngaihsun giugiau maw, bangteng tuak ding hi tam maw ci-in lawmte kiang thu ngen vo ci, thu ngensak. Tun cianga la khawng taih, final rehearsal khawng bawl, na khempeuh lem lua. Tua pana tua TV channel inah kei kiang gen inah tua le nai 6 le langa kipan ding ahi cianginah 6 le minute 10 khawng inah interview, live interview kei nei dinginah tua khitteh zom pah suak dinginah program pen kipan ding hi ci. Hoih lua, kei zong na kiging ning ei ci. Suit khawng keng inah, puan khawng zong limtaka kiging inah khan sungah koih. La taih ziahziah, naupangte a lam a kipan, tua khitteh youth te a kipan, tua khitteh lasa siamte ahi zonginah, worship te ahi zonginah la taih ziahziah a veka lem ta. Nai 5 le minute 10, 15 khawng ciangah mei mit hiau zen ahi ve. Mei mit vet lo ding a cihna mun, kumpi level hong pai ding cianginah mundangah a kisia zonginah hih takah kisia lo ding hi a cih ka bilkha mang lo ei ciangah, tua a cih kawma kisia ei cianginah bel hih bel a kisia taktak hi ta ei ci-a. Bang i cih tam maw cih ka kan uh leh Kawlgam bup a kisia hi ci lian. Kawlgam bup breaker down inah bangmah kihih thei nawn lo ding hi ci lian. Tua cianga meiset kawm ding ci ka contact uh leh tun i sap liana kithawi dinginah a tun dong, hong pai dong hileh nai 3 process sawt ding ci. Ko a pen nai 5 le lang hi ta. Tu zawh nai lang nai 1 ciang ko kipan nuam ta. Mei pen mit hiau. Backup plan bangmah kinei kha lo. I cih dia ding mahmah thei lo. Puan zong, bombi tom khawng tawh rehearsal dan ei ciang tua hi na. A hun pen naih ta. TV channel ten interview bawl ta dia ci. Bangci bawl peuhmah ding mei pai nai lo pi a. Kei zong bombi tom khawng tawh, T-shirt khawng tawh hi kei na. I lungsim po na po nawn lo. Ina, tua hi mai a le. Zang gom mang dih ni ahi yam thei khang. Sia Kau Mau ci dan le, Sia Kau Mau in Kawlpau a gen in mite nui cianga, nui nui kei vo, ka gen nop thei le lo ne wa a ci dan a. Ta lunghimawh lua, patau lua ta. Tua pana mihing hih theihna khempeuh kikhak hi ta. Hih zahta haksapi taka ka vaihawm uh pawi pen a bawl kha nawn lo ding dinmun a tung ta ka hi ve ua. Ci mai leng a thunei, tua Zangkong bup ah a lian pen ci khawng tawh kiho khin a vek a man ta. Bangmah kihih thei lo ding. Sawl ding, sawl ding. Meiset golpi khat amau, Zangkong khuabup a dinga bangci dia kumpi level a a kisap ciang zat theih nading ci a gol mahmah guk nei dan ahi ve tua hun a maw. Ina khat hong sawl ning ci. Ahi hangin a no i na kipat hun ding lap lo ding hi ci. Nai 2 ai kei le nai 3, nai 1 val nai 2 bang sawt ding ci mawk ahi cianga mihing hih theihna khempeuh bei hi ta. Mihing thahatna khempeuh bei hi ta. Tua a Vice President pa nangawn pai thei, phone tawh kio inah mei pai ciang theisak vo, tua ciang pai ning ei ci inah. Amah zong pai thei lo. Aman zong bangmah hisak theih tuan lo. Kuaman bangmah huh thei nawn lo. Mihing thahatna pen ciangtanna om ahi ve. Amen. Ei experience kum 20 phata hih nasep ka sep hih thei peuhmah ning i cih kawm mah inah tutung a bang ci a le i cih hun tam peuhmah hi ve. I thahatnate pen ciangtan om hi. I pilnate pen ciangtan om hi. Ahi hang i biak Pasian i vangliatna pen ciangtan om lo hi. Halleluiah. Khutbetna tawh tua Pasian i vangliatna pahtawi ding hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Tua ciangah ka dot uh ciangah mei hong pai kik leh bek lem pan ding hi cih kiza ta ahi ciangah bangmah cih thei nawn lo. Tua ciang lawmte kaikhawm inah tua takah a pa ding teng 70 pan 100 kim maw, volunteer teng tua bang tawh thu ngen dih ni ei cin tua National Theatre sungah stage tungah mial khua a vek a mial cip ta. Tua pana khut kilen ni ei cin khut kilen ngeingai inah thu ngen. A awng ziahziah, kap ziahziah, thu ngen, thu ngen, minute 10, 15 bang ngen. Tua pana a tawpna a khup ding pen kei ka hih ciangah, hin ka nget kawma ka ngaihsut het loh, kei mihing tha tawh hi la ka nget ngam loh ding khat ka kam pana hong pusuak khia hi ve. Halleluiah. Khat veivei ciangin ah ei khuak theihna tawh, ei kei leh i lunggulhna tawh, i theihna tawh i nget theih hun om maw? A hiang khat veivei ciang bang ngen ding hiam zong thei nawn lo a, i gen ding zong thei nawn lo, i kam pana bang ci dia, koi cih tangko ding cih zong thei zo nawn lo a, i om laitakin ah Kha Siangtho in ei sung panin ah thu ngetsak ding hi. Halleluiah. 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 Tua ka khup laitakin ah ka kam pan bang pusuak hiam cih leh, tu zawh minute 10 sungah mei hong pai dingin ah Jesu min tawh thu ka pia hi ci a, tua tawh khupte ta kei ka hi ve. Ka khit ciangah keimah in, ahi mah ding e a le. Bang ci leh gambup mei kisia hi mawk ahih ciangah i khuak in thei lua. A tua teng a puah ding uh pen nai 1 nai 2 lo a hong pai kik lo ding cih pen khuak in thei lua ahih ciangah, i thunget khuak tawh a ngen ding hi leh ken tua thungetna ngen nawn lo ding ka hi ve. Bang ci leh en a process teng a vek a thei lua. Hih nasep hi leh, tua zah sawt ding, minute bangzah sawt ding, nai bangzah sawt ding cih pen en a vek a theihsa ahih ciangah, khat veivei ciang tua i theihna teng in ah i muhkhak ding Pasian na lamdang teng pen hong khakcip thei ahi ve. Amen. Khat veivei medical background pan a hong pai doctor khat ahi zongin ah, ahih kei leh zatui zaha a thei khat in ah, hih natna pen dam mah ding hi cih pen a up zawh nading haksa kik thei ahi ve. Bang hang hiam cih leh aman tua natna thu thei lua. Tua hih natnate pen dam ngei lo, ahih kei leh bang, a dam phial zongin ah bangzah bangzah, kum bangzah sawt thei, process bangzah sawt thei cih, tua process teng i theih ciangah na lamdang a pian theih nading pen hiah i khuak in ah hong block kik thei ahi ve. Khat veivei ciang i khuakte khakcip dingin ah Pasian Kha na semsak ding hi hang. Halleluiah. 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 I gei-ate kiangah na khuak na semsak lo dah uh maw lawm na ci o. Amen. Ci ciangin ah bangmah zong ngaihsun melmal lo a, khuak zong zang vet lo a, omcip kei ni a ci bel sam lo maw? A hiang i ngaihsut luat, i theih luat ciangah khat veivei ciang siapa khat in gen ahi ve. Mite pen khat veivei ciang pil lua in ah Pasian zong a huh nading dan thei nawn lo ci ahi ve. Pil lo zezen in ah Pasian zong a huh theih dan ding hun, a huh theih dan ding thei nawn lo. Bangmah cihsak thei nawn lo ci se ahi ve. Tua pan ah tu zawh minute 10 sungah mei pai dingin ah Jesu min tawh thu ka pia hi. Ka vek uh a amen ci ngeingai. Tua pan ah nai en cik. Bangmah kihih thei nawn lo maw? Khat veivei ciang en Pasian pen a vek a a bei khit ciang i muan pan ciangah kigim mahmah hi ve. A masa pek a muang pah leng tua pen a lem zaw ding dan hi zaw hi ve. Amen. En i hanciam theihnate a vek a hanciam in a bei ciangah Pasian kici khat thei pan ahi ve. A hiang Pasian in tua dan a i hih hang zong, den a i sanggamnu lasak a a gen dan mah in ah, en tua dan a koih thomthom in ah zong khat vei ciang, bangci dia amah belh pah lo in ah en hanciam phot in i hih zawh teng a vek a a bei ciang ama lam i mai ngat hang Pasian in ei hong taisan ngei lo Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Pasian khut betsa in ah phat ziahziah ding hi hang. Pahtawi pia ding hi hang. Amen. Amen. Nai en a dang hih ding zong om tuan nawn lo ei ciangah nai ka et. Minute 8 a sat lian ciangin ah, minute 10 cia thunget a ka gen hi. Minute 8 a cin lian leh mei hong pai kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. En bel Pasian muang nuam pha lo. Ei i thahatnate khat veivei masuan nuam zaw thei. Khat ei le ei bangci dia kimuang lo thei, kingap mawkmawk thei. A hiangin ah tua teng a vek a a bei ciangin ah galkap tam neihna hang hi lo, nangmah vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mei pai cih ciangah tua pana pawi lamah ngaihsun zo pan maw, focus kik zo panin ah. Tua interview hih ding ci kei ciang kei bombi tom tawh hi lai kei ciangah khan sungah tai. Ina sut, bombi ka teng leh bangci dia rush lua kei ciangah angkilh kesuk ke kha lai e. Ka u khawmin huh kei ina. Tua pana tua click khat om lai bilbel ei cia tua tawh hi inah konggak tawh hi inah tai kei khol tawh tua pana interview khong hi inah tua zan Kawlgam bup mi tampi tak inah bangci dia teci panna le tampi tak Pasian nasepna tua zan kimu hi. Uliante ang pai maninah mei a lem hi lo a, Pasian ei tawh ong om ahi maninah a lem kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, hih theihna zaliatnate hanginah ei ong hon zo hi lo a, a tua kumpipa zong innah ngakcip hi phot ahi ve. Aman zong bangmah hihsak thei nawn lo. Kumpite hih theih nawn loh khit cianginah Pasian in ama i hih theihna le ama i thahatna tawh i nuntakna sungah gualzawhna. Tu sawng tenga teci kong pan bah banginah lasa music zong sin ngei lo, vocal training zong khatvei zong la ngei lo, vocal bangci dia sang khong zong kah ngei vet lo. A yang Pasian hehpihna tawh Sia David Sum i GMI Music School kipat lai bang hun bangzah hiam khat ken vocal training va sem dep kai ve. Koima sin lo inah mi hilh kik seisai vial ahi ve. Pasian i thahatna pen kiciangtan thei lo. Amen. Pilna ang pia thei Pasian, hatna ang pia thei Pasian hi. Halleluiah. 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 Topa minthang ta hen. Amen. Pawlpi kipan ding cih ciang zong 2013 lai kong gen dan mah inah kei le kei ka ki-et cianginah kei pen bangci dia khat peuhpeuh sem ding hi leng a hoih lo inah ngaihsun leng negative dan maw, bang hi leh weak point om ding hiam cih lam pana ken approach den maw. Tua vai khat ai kei leh khat peuhpeuh hi leh bang hi leh lem lo thei ding cih lam pana a tamzaw en thei kai cia kei le kei ka ki-et ciang zong a tua weak point teng thahat lohna teng mah mu pah e maw. Tua cia hi piang thei lo ding. A hiang a ithuai mahmah Pasian i bangci dia a ithuai khat pen tha i nem cianginah Pasian inah ang taisan lo a, tua i thanemna tungtawninah ama i thahatna le vangliatna hong kilangsak semsem lai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ngaihsun kik lecin na kingap mahmah thu khawngah ei le ei hanciam ken gim kei zong lem thei mah inteh. A yang khat veivei Pasian vangliatna i muhna mun pen bang koi dan mun hiam cihleh i thanem mahmah laitakinah Pasian vangliatna kimu zaw ahi ve. Halleluiah. Aw bangmah i hih zawh loh laitak lianinah Pasian i hatna kimu kha zaw ahi ve. Ei i kihatsak mahmah laitak aman zong bangmah i hihsak thei lo. Jesu le nungzui mite gungalah a pai laitakinah lampi ah huih nung a gunkuang uh kibung ding hita, si ding hita. Jesu pen omkhawm lua kisa ihmu zezen. Ahi hang amau phawk pak lo. Bang hang? Peter te pawl amau ngasa beng pawl ahi cianga kingap lua mahmah ding ahi ve. Tua dinga um ing. Tui ng tam leh koici ding, huih nung leh koici a hei leng koici safe ding. Ai kei leh koici dinah hanciam leng tua pen kisuakta thei ding. Huih pen hih pan nung ahi ciangin ah hih pen tua zah sawt thei ding. Amau a veka thei ahi cianga hanciam phot zen uh ahi ve. Ahi theih zah hanciam. Tua sung teng pen Jesu pen ihmu hi lel. A den cianga a ngah mahmah lo cianga Topa ko kisia mang ta ding, ko si ta ding hi veng uh. Nang hong hon loh ding maw a cih ciangin ah Jesu dingto pana ei hanciamna teng a bei ciangin ah Jesu hong dingto hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih takah haksa kisa a, ai kei leh mihing hanciamna khempeuh a bei laitakin ah lungkiat ding hi lo a, Jesu nang a dingin ah hong dingta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu nang a dingin, nang le na innkuan a dingin ah hong dingto ta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A nungzuite'n Topa hong hon in a cih ciangin ah dingto in ah huihte daisak a. Tua leh tua cianga amah mun khat pana hong tung zia, hong tung vat pan maw hi lo. A masa pek a gunkuang tungah a omsa hi ve. Ahi hang a nungzuite'n amah phawk nai lo in ah amau le amau hanciam, amau i thahatnate suang in ah, amau i hih theihna experience te tungah kinga in ahi uh ciangin ah kisia dektak, si dektak mawk uh hi. Hi in ah a tawp lam dingin ah Lai Siangtho khat tawh tha hong pia nuam lai ing. Korin nihna a lian 12 a neu 9 hi na. Ahi zongin Topa in kei kiangah, na tha a nem ciangin keima vangliatna hat mahmah ahih manin nangmah kisapna pen keima hehpihna hi bek hi, ci-in hong dawng hi. Tua ahih manin keimah sungah Khrih vangliatna hong om theih nadingin lungdamtakin ka thanemna ka kisialhpih semsem hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei music sang hong kah kei dingin ah, music sang a kah khatveina ka gen dan mah maw, music sin ding thupi mahmah cih zong kei bangci dek, ka ngaihsutna hi na. Khangnote zong ka kimuh sial in ah music sin ding, ahih kei leh limtakin ah sang kah ding cih zong ken a hanthawn den khat hing. Ahi na, Pasian in ah kei omna pen bangci dia, khuano hi mawk ahih cianga maw, ka pa pen hi bangci dia, Tet-taw lamah amah pen engineer ahih ciangin ah kituah kawikawi in ah, tua Monywa cih khua om in, la at dan zong koi pan mah sin khuan ngah lo e. Tu dong mah ko tua khua music school cih khawng om tuan nai lo. Guitar sinsak ding zong om tuan lo. Ahi hang tua ka thanemna, nang koi sangah, a tel thei ni na, gentehna kong gen hi maw, kisialna hi vet lo in ah. Khatvei ciang kigen thei hi ve. Nang hih zahta la na phuah theih, koi sangah sin nei hang cih ciangin ah, tua sangah, tua sangah sin kai ve ci leng zong hoih mah e. Ahi hangin ah ken koimah sin lo, Pasian hang bek hi ka cih ciangin ah Pasian i vangliatna pen mite in mu zaw ahi ve. Halleluiah. Kei i sin theih zawhna hi lo a, kei i hanciam zawhna hi lo a, kei i ka thanemna, khatvei ciang ka lungneu ahi ve. Bang cih leh kei mite banga music sang a pai kha lo. Music sang ka kah ding hun lai-a kei pen music sang omna khua khang kha lo ka hih cianga, Zangkong khua khang kha lo ka hih cianga, ka sin nop hun, a sin huai hunah ka gim le pamah sang om lo hi mawk ahih cianga, khatvei ciang ka lungneu. Khatvei ciang mite danin a sin nuam sam hi ngei. Guitar khong tawmtawm bel tum thei sam. Ahi hang skillful takin ah lead khong a tum nuam ka hi ve. Ahi hang limtaka sin kha lo ka hih cianga, tua dan a tum thei vava lo. Khatvei ciang bangci dia, i lungneu thei, i mai zum thei. Ahi hang a tua i thanemna pen Pasian hang bek hi, hi mawk ve ci-a mite in hong muh nading na hi zaw ahi ve. Halleluiah. Tu nang le nang na kingaihsut ciangin ah, hih pen sin kha leng hoih ding, hih pen ka neu lai-ah tua khua khang lo dingin ah, hih tak khawng a khang kha leng, tua khua khang kha leng hoih ding hi ven. Tua hun in ah tua takah om kha leng hoih ding ci-a kisik, ahih kei leh lungneu, nang le nang neu kisa thei ding hi teh. Ahi hangin ah lungneu ken. Tua na hih khak loh manin ah, tua nang i thanemna hangin ah Pasian i vangliatna hong kicing zaw lai ding hi. Halleluiah. Oh, khutbetna tawh Topa phat ding hi hang. Amen. Amen. Pasian hehpihna tawh gam pawlkhat Pasian puak in ah, UK zong nih vei thum vei Pasian hehpihna tawh tung ngei in ah, khatvei ka pai cial dan in ah, kei pen bawlung uk lua e maw. In bawlung sui ding khawng in ah bel hong muang nawn sam kei nu cin, i gil khawng dong tui kei in ah. Ahi hang a et lam bel hanciam mahmah maw, neu lai a kipan. Tua ciangah kei a ken pen Man U, Manchester United fan ahi ve kei pen. In ah Sia Khualpi bel Liverpool ahi tam maw. Liverpool lam thei lang, kithuah lo dih ve aw. Manchester khua tua bangci dia, tua tualpi ah maw pai nuam e. Ahi hang ko i ka paina uh pen London ahi cianga nai 4 nai 5 bang kihawl. Tua ka uk lam le tua Manchester United ka deih lam la thei uh ahi cianga tua siaten vaihawmsak ning ci-in ah, tua pana amau lawmte khat om ci mai ni maw. In, tua tak sanggam khat om in ah, tua tawh hi leh i paina lem ding hi vaw ci ci uh ahi ve siaten. Tua i sanggampa huhna ngen ni. Tua i sanggam pa huh dang ngen, tua pa amah tawh pai leng pen a vek a lem ning ci ci uh. Kua hi peuhmah ding hi tam maw, bang hanga tua dan a gen hi tam maw ci. Ken zong thei nuam mu nuam lo ta e maw. A muanhuai mahmah ding, bangci dih a, muantak mahmah ding khat hi in ci ci a ciamteh in ah. Tua amah a man ding hun khawng kiho in ah. Ok, tua leh zing ciangin a pai ni ei ci. A tua bangci dih a, ko ka muan mahmah uh, amah belsa a ka pai sawm uh pen. Hih pen maw, mi khat i bangci dih a, a thanemna pen, a cellphone ahih kei leh a en neu hi lo maw, tua i tel theih nading. Mun dangah zong ka gen thei zel hi sam e. Aman in zong thei in cin. Ina, ka muh cianga amah pen, a khe, a kawng nuaisiah a hat lo khat na hi ai ve. Ciang khut tawh pai. Ei, pasal tengteng nga bangin ah, amah bel a pai ding cih pen, a bangci dan a le. Ci amah tawh pai leng lem pan ding ci kei uh e. Amah lo a piang lo ding ci. Pai cianga, amah pen muh theih, bangci dia ei pumpi tungah thahat lohna a nei khat na hi in ah, lamdang sa kei a bangci dan. Ei Asian khawng ahih kei leh a diakdiak maw, Kawlgam khawngah hi leh, thahat lote pen amah en huh zaw ding ahih kei leh, amah bangci dia, amah bel a bel bangmah kisem lo ding e maw. Ei concept ah, ei i khankhiatna ah ci mai leng. Ai, amah ko nga khawng in ah pen, a man paipih ding ci ngak e, amah a man dong a nih ngak kei in ah. Ka pai uh leh. A man mawtaw khawng hawl e, bo amah, gam uh lah hoih in ah, system zong hoih in ah, khut tawh hawl thei nang gear khawng a vek a, ahi, tua, customize dan a ahi mawtaw om in ah, tua ko nuam sa lo a pai. Hua tawh tun cianga, tualpi ka lut lian uh leh thei pah lian maw. Amah pen disable ahi cianga, amah pen bangci dia, a khe limtaka a zang thei lo khat ahi cianga, disable ahi cianga, amau gampiten tua dan mite pen pi bawl mahmah leh bangci dia, mun pia mahmah hi in ah, thupi sim maw, limtaka a hih theih nading, a pai theih nading huh ahi cianga, amah mawtaw tawh hi kei leh, amah tawh hi kei leh, ko pen mawtaw pen hua gamla khawl ding in ah khe tawh a siau ding kai ve ua. A hiang amah tawh ahi cianga a nai pen lian a khawl kha len. Tua pan a bel thei pah lian mah aw, lawmten amah lo a piang lo cih pen hih lian hi ei. A thahat lohna pen kizang thei mahmah zen ahi ve. A hat kei leh hong ko bel lam siau ziahziah kul ding dan hi in ah. A hat lo khat pa ahi cianga ko lam siausiau kul nawn lo. A nai pen ah, mawtaw zong hawl zong siam zen, amah bel pheksa pak ziau in ah, pai ni ei ci in ah, kal tawm khat ka suan uh ciangah a sung tung ziau lian. A sung tung ciangah zong ko tua bel bawhlung suih ni hi lo in ah, throw dan a kipai thei in ah, pound sterling 30 mi khat ciang kipia in ah, tua bawhlung kuin sung teng lak, amau i tutna, an nekna, amau puankhaina i zong in ah a vek a en in ah, tua ka pai uh ciang zong ko pen, mite pen, gamlapi kot kei in ah lam siau in, amah pen nui kawmsa, "I'm disabled, I'm disabled," ci kipak taka amah gen kei in ah, "Pai bo lawmte," ci in ah, lift khawng tuang ziahziah, ko lam siau kul lo. Ciangah nang kipah tuak kei ve ciang. A thanemna pen amah maizum dinga zong tuat lo mai e. A huadan a gen leng gam hoih lua ahi cianga, a system hoih lua ahi cianga, a thahat lo khat pen mi gam hi leh, ei gam khawng hi leh a lungneu kei ding in ah, a kawm khat ah kibu kei ding ci leng, gam hoih khat ah thanem khat in ah bangci dia maitaisa a, kipaksa a, ei nangawn in eng nuam phian ei a le cih nop tha suak e maw. Eng sam khang in ah. Amah pen mun khempeuh a lem kei e maw, a thanemna pen. A nekna la lem zel ua, lamsiauna la siau kul lo, lift khawng zang ziahziah ut teng, miten bangci dia, a lem pen dinga huh kei e maw. A kitel thei dinga ka gentehna hi. Tua ka muh ciangin ah hih Lai Siangtho, aw, ei hat kisia kei in ah, hanciam leng kigim tektek ding in ah, khatvei ciang i thahat lohna, i thanemna pen Pasian tungah kinga ding in ah, gam hoih khat nangawn in a thanem khat pen lungneusak lo hi leh, i Pasian in na thanemna hong lungneusak ngei lo ding hi. Halleluiah. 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 Tua hanga, tua ahih manin keimah sungah Khrih vangliatna hong om theih nadingin lungdam takin ka thanemna ka kisialhpih semsem hi. Tuni i thanemnate kisialhpih ding haksa hi ve maw? Hih dang ka gen theih zel. Man khong kizaih leng zong pen bel bangci dia, hih takah om hiam thei khang in maw, numeite, kei ka kithuahpih bang, ma Songten bang, Songten bang, amah man zaih leh hoih a kisak position khat om se dah ahi ve amah. Kimawk zaih thei lo. Hih takah numeite na thei zaw tam maw. Man zaih dih, bangci dia, snapshot dan zaih dih ci dah, tawm vei, tawm vei ci na, hoih a kisak dan munah om lian in ah. A tua lo a ut ngei lo. A mai pen hih lam pan maw, hua lam pan maw khat a hi leh hoih ci a aman, amah le amah kisa dan ahi ve. Ka ci ciang, koi dan, koi dan zaih sung a hoih lel ding hi a maw. A tua position lo a amah ut ngei lo. Pawlkhatte, bangci dia, khatvei nia ka ci dan mah maw. Ka sam pen original bel kil ahi cianga, a tua, a sam kil, ka sam a kil pen ken maizumpih pong mawk e. Tua cianga tangsak in ah, kikim mahmah hi ve. Khatvei nia ka ci dan a maw. I min khong kisam le zong hih cia ki-en pah vava thei lo, a kilem phot zen in ah. A ki-en hin. Tua, tun bel, bangci dia, a tuamtuam a, a hoih zaw zong om in cin mah. Tua lai khong a bel kum 2003 khong 4 khong ahi cianga. Tua ua, a kitepna tawh kai leng bang bel salua kisa i khua bang dam zen, khua, khuasik mu bang tho zen e maw. A yanga, tang le bek hoih ding ci dan khat a kingaihsun ahi cianga. I thanemna, hih pen ka sam kil pen, a zum huai ci dan, tua pen sel nuam e. A kil pen kilsak nuam lo. Sel nuam. Khatvei ciang i tunniamna tungtawna maizum in ah, kei pen bangmah hih zo lo ding cih khat. Ahih kei leh i mel hoih kisa lo. Ahih kei leh bangmah bangci dia, i thanemna tungtawn in ah a kisialpih tam khol lo hi ve. Mi kiang khawng ah, en ve, ka mai hoih ve lo, en o, en o, ka mai. Ka tangsiat khawng en o ci-a kilak vava lo ahi ve maw. Kisialhpih om khol lo. Ahi hang, hih Lai Siangtho ah ka kisialhpih semsem hi ci. Bang hiam cih leh, aman tel lua. Zingsang ah, biakinn ah ka ci dan. Ken tel lua hi a ci dan a maw. Aman tel lua ahi ciangah, ka thanemna pen Pasian vangliatna le Pasian i thahatna kimuh semsem ding ahi ciangin ah, kei kithahatsak nawn lo dingin ah, ka thanemna pen Pasian sungah ki-ap ding. Amen. Ka neu lai-a tua khua khang lo dingin ah, hih tak hong khang kha leng cici nawn lo dingin ah, i thanemna pen Pasian sungah kimuang takin ah ki-ap leng, amah bel leng, amah muang leng, Pasian in ah second sungah tui panin ah khuaizu a lim mahmah a bawl thei Pasian pen i biak Topa Jesu hi. Halleluiah. Minthanna pahtawina khempeuh Topa in tang ta hen. Amen. Amen. Zakai i sak mahmah hang, Jesu hong ding leh kuamah in thei man lo a tui panin ah lenggahzu a lim mahmah a piangsak thei Pasian hi. Kum tampi sung na zakaina khempeuh second sungah, minute 1 sungah zong Pasian in a thak a bawl thei Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei lam panin ah i thanemna pen i maizum ding le Pasian nawn i muan loh ding hisak lo dingin ah, Topa, ka thanem mah. Topa, ka sep theihna om kei mah, ahi hangin ah, hi na ka cih mah bangin ah, 2013 pawlpi kipat ding ciangin ah, ken bang hih thei peuhmah ding, pawlpi bang makaih thei ding. Neu lai pek a ka paten pawlpi khawng makaih ahi ciangin ah, ken mu lua ka hih ciangin ah, haksatna khawng thei e maw. Pastor-te i haksatna le a gentheihna uh thei ka hih ciangin ah, ken hih zo lo ding, kingap lo lua. Ahi hang Pasian in ah, Lai Siangtho sung en leng, ken hih zo ing ei, Topa kei hong sawl uh a ci vavate sangin ah, kei pausiam lo kai maw Topa, kei lau kai maw Topa, a ci a thanem a kisa, a kisate tamzaw Pasian zangzaw ahi ve. Halleluiah, halleluiah. A kisiamsak, a kipilsak, pilna thupi lo a ci hi peuhmah lo. Pilna tawh kop a Pasian na i sep zawh tektek ding, tua pen zong Pasian deihna. Kei ka cih pilna, bangci dia, pilna, ei i pilna ki khat ka cih ciangin ah, Pasian nasep ding nangawn ciangtan zah ciangin ah i khuak pilnate, ei i experience-te in ah a block lo ding ka cihna hi. Tua hi ciangin ah thanemna khat peuhpeuh na neih leh, tuni a kipanin ah nidanga na maizumpih na thanemnate, nidanga na maizumpih na thanemna, na thahat lohnate khempeuh tuni a kipanin ah, Topa, nang i thahatna le nangmah i vangliatna a kilat semsem nadingin ah ka thanemnate kisialhpih semsem ning ci-in ah, Paul dan in ah Pasian i vangliatna, Pasian i hihzawhna sungah ei le ei ki-ap ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah Sia Kawlpi ahi zongin ah, worship team te ahi zongin ah sam kik ding hi hang. Thungetna le ki-apna nei ding hi hang. Tuzan ciangin ah zong, bangci dia a zaknop ding a ka gen hi lo in ah, tuzan ading zong Pasian in hong gensak thute a om a, tuzan ciang zong a thu ahi leh la hi ta leh, nasia takin ah a tawpna ni ding zan ahih ciangin ah, live pan a en i sanggamte, Delhi khua a om a kuamah ciat, zan ciang zong i kimuhkhop nadingin ah a thakin ah itna tawh hong sam nuam ing. Tuzan a tawpna ding ahih ciangin ah, phatna ahi zongin ah, late ahi zongin ah, Pasian i kammalte ahi zongin ah, nasia takin ah kinei ding cih tua zong theisak nuam ing. Hih thu tawh a kituak ding la khat maw, tua hong telsak un la. Pasian kammal i zak ciangin ah kong hot sawn nop maw, tua kei ngiat i zong ka zat. Pasian kammal khat i zak ciangin ah, ngaih, zak nop si e. A bang cia le zak nop kei cih dan tawh hi lo dingin ah, Pasian hih kammal hong zasak ahih ciangin ah, ken bangci ka response tam, ken bangci ka, bangci dia, ei pau in ah bangci diam thei lo. Hih bangci di, thuk kik ding ka hiam, bangci dawntuah ding ka hiam cih ngaihsun sa in ah Pasian kammalte i ngaihkhak sialsial. Tua dan in ah kei bangin khensat ing. Tua ahih ciangin ah tunin i zakkhak thute Pasian in deih, nang a ding deihna om a hong zasak ahih manin ah, tunin a thanemna bangteng om hiam? Pasian in ama i thahatna tawh hong tuam ciangin ah i thahatnate pen, aw, ken na Kana khua ah mopawi ah lenggah zu bang a kicing val kei hileh Jesu zong bangmah hih thei lo ding e. Mihing i khat peuhpeuh a beina, ahih kei leh lametnate khempeuh a khawl ciangin ah Pasian i vangliatna kimu kha tektek ahih manin ah, tuni i nuntaknate upna tawh Pasian kiangah a thakin ah ap kik ding hi hang. Ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phong to hi. Ka natna ah nong dawng to hi. Ka bangkim na hi. Na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhiatin nang kong bia hi. Ka hihna teng kong pumpiak hi. Nang kong deih hi. Thanem ciang, ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phong to hi. Mun sangna ah nong dawm to hi. Ka bangkim na hi. Hehpihna, na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhiatin nang kong bia hi. Ka hihna teng kong pumpiak hi. Nang kong deih hi. Thanem ciang, ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phong to hi. Mun sangna ah nong dom to hi. Ka bangkim na hi. Na hehpihna tokhom mai-ah. Kiniamkhiat in nang kong pia hi. Ka hihna teng kong pumpia hi. Nang kong deih hi. Amen. Oh, halleluiah. Ka thanen ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phongko hi. Mun sangna ah nong dongko hi. Ka bangkimna hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka hihna teng kong pumpia hi. Nang kong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka thanemna khempeuh na ma kiangah, oh, kong ap uh hi, kong zuan uh hi Topa. Tuni a diakdiakin ah khangno pawlkhat adingin ah thu ngetsak nuam hi. Hih bang innkuan sung pan a khangkhia hi kei leng cih nangawn ngaihsun ngei kha ni teh. Na nu na pate na et ciangin ah na lung zong neu thei mah inteh. Na kim le pam na et ciangin ah kineu muh kha thei mah ni teh. Ahi hangin ah Pasian in, ka ta aw, na thanemna hangin ah lungkia ken. Na thanemna tungtawnin ah kei vangliatna le kei thahatna, kei hihtheihna hong kicing ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangin ah lungneu, aw, nang le nang bangmah lametna om loin ah a kituat na om khak leh Pasian hehpihna tawh tuzan, sorry, tuhun in ah i zak kha kammalte in ah na nuntakna sungah na kha sung dong lut ding hi. Mun pia ding hi hang. Halleluiah. Tua dan in ah thunget a deih khangnote i om khak leh i omna panin ah ding ding hi hang. Halleluiah. Tua dan a thunget a deih i om khak leh i omna panin ah ding ding hi hang. Nungzuite in Topa Jesu mun pia nai lo a, amau le amau hanciam kei. Ahi hang amau i hanciam theihna a bei ciangin ah Topa lam maingat uh hi. Tuni na hanciamnate, na thahatnate khempeuh a bei ciangin ah Topa hong hun in i cih ciangin ah, aman tun sam panpan mawng ci lo a, na nuntakna sungah kisam bangbang in ah tha hong pia ding hi. I khutte lamto ding hi hang. Halleluiah. Oh, rakasanda. Ka thanem ciang tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phongto hi. Ka puk hun ciang Kira baka shanda da da la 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 la. Oh. Mun sangna nong dongto hi. Ka bangkimna hi. Upna tawh sa ding hi hang. Na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhiat in nang kong pia hi. I thanemna khempeuh Pasian i khephung ah koih ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Oh. Upna tawh thu ngen ziahziah ding hi hang. Na upna panin ah thu ngen in. Pasian tawh kiho in. Tuni a kipanin ah na maizumpih thanemnate Pasian kiangah ap in. Na maizumpih thanemnate Pasian khephung ah khia in. Na maizumpih det, na thahat lohnate khempeuh Topa kiangah ap ding hi hang. Pau na siam lohnate, laipil na kisak lohnate, mi ban na kisak lohnate, oh, thanem Sepna khempeuh. Halleluiah. Rakashanda. Topa khe phungah khia ding hi hang. Na nu le pa hang hi lo. Na nu le na pate en neu ken. Na nu le na pate mawhsak ken. Pasian in ah i thanemnate khempeuh thahatna hong laihsak ding hi. Oh, i thanem tektek Pasian i thahatna mu kha tektek hi a. Horakashanda. Horakashanda la ba ba ba. Horakashanda la la la. Hirikishida la ba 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 ba. Ka thanem ciang, ka thanem ciang, tha nong guan hi. Ka puk hun ciang nong phongto hi. Mun sangna ah nong domto hi. Ka bangkim na hi. Na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhiat in nang kong bia hi. Ka hihnate kong pukpiak hi. Nang kong deih hi. A mai deuh a pai utte i vekpi in a khatvei Topa mai-ah zuan khawm ni ei. Siate thupha kipiasak le uh dang ei. Tuni in a thakin a siate thungetsakna ahi zongin a Topa kammal hong pulakte, tena a dingte bek hi lo in a mailam a kalkhat hong suan phei un la, i vekpi in a Topa maipha zong khawm le uh dang ei. A mailam hong ne lai vo, a mailam hong pai lai vo. Topa in hong san dingte hi hang ei. Delhi khamte Topa in hong it ngiat hi. Oh, tai sesa, tai sesa. Ka thanem, ka thanem ciang tha hong guan hi. Ka puk hun ciang nong phongto hi. Mun sangna ah nong domto hi. Ka bangkim na hi. Na hehpihna tokhom mai-ah kiniamkhiat in nang kong bia hi. Ka hihnate kong pukpiak hi. Nang kong deih hi. Om thei siasia mah tengin thupha pe ni maw?